Tabe salamat lingun atai, salam sujud karindim malimpang. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya I Putu Indrawangsa. Saya dari Prodi Pendidikan Agama Hindu. NIM saya 2200051. Di video ini saya akan melafalkan beberapa tandak dan makna dan nilai kehidupan atau nilai pendidikannya. Tandak yang pertama yaitu tandak Manggaru Sangku Tambak Raja. Inggaru manyangku kapanatau Sangku Tambak Raja, je bahalap basuang behas manyangin tingang, ingarambang hapan giling pinang, hambalat awi rukun tarahan, basingah mulau pungkal raja rabi tisik tambun, ije bahalap ineras hapan behas sambaruan ije bangkusan timpung, maluhing hapan dandang tingang ije kadandang, toh inyarah ikei akam ranying Hatalla langit, Tuhan tambing kabanteran bulan, raja tuntung matanandau, jata balawang bulau, kanarohan bapager intan, sahur baragantung di langit, parapah bara tuyang hawun, basa bitim raja ije mahunjun bara raja awang beken, jatun bara tikas kuasam, mangat kare kahandak ikei uras tau manjadi kalunen. Mangat kare kahandak ikei uras tau manjadi kilau gawim junjun helu horan je manjadian sahapus pantai danum kalunen, sahapus batang danum injam tingang rundung nasih napui burung, uka behas bulau hambaruan ije mungkus hong bangkusan timpung, uka hariten halawu, benteng barintih hila upun tundu sahi. Makna dari tandak Manggaru Sangku Tambak Raja ini ialah sebuah ucapan mantra suci dalam mengawali persembahyangan yang mengandung doa sebagai persembahan yang tulus ikhlas kepada Ranying Hatalla Langit dan seluruh manifestasinya, serta permohonan berkat dan perlindungan bagi seluruh umat manusia di bumi. Nilai pendidikan yang terkandung dalam tandak Manggaru Sangku Tambak Raja ini ialah, yang pertama, nilai kepemimpinan. Cerita ini menggambarkan tentang keberanian dan kepemimpinan Sangku Tambak Raja dalam menghadapi tantangan dan mengatur kerajaannya dengan bijaksana, mengajarkan pentingnya kepemimpinan yang adil dan bertanggung jawab. Yang kedua, nilai keberanian dan keteguhan hati. Sangku Tambak Raja ditampilkan sebagai sosok yang penuh keberanian dalam menghadapi berbagai rintangan dan musuh. Dan nilai yang ketiga, nilai keadilan. Sangku Tambak Raja dikenal karena keadilan dan kebijaksanaannya dalam menyelesaikan konflik di antara rakyatnya. Ini menekankan pentingnya adil dalam berlaku dan memutuskan sesuatu. Dan nilai yang keempat, nilai kesetiaan dan persaudaraan. Hubungan antara Sangku Tambak Raja dengan saudaranya, Potut Dupu, menunjukkan nilai kesetiaan dan persaudaraan yang kuat. Ini mengajarkan pentingnya saling mendukung dan bertahan. Dan nilai yang kelima yaitu nilai kebijaksanaan dan kearifan. Karakter Sangku Tambak Raja juga menggambarkan kebijaksanaan dan kearifan dalam mengambil keputusan yang penting bagi kebaikan rakyatnya, yang mengajarkan pentingnya mengambil keputusan yang tepat setelah dipertimbangkan dengan bijaksana. Baik, yang selanjutnya yaitu tandak Mambur Behas Hambaruan. Isan sarene-rene buli entang buli hambaruan, lumpat batu junjun kare purun jakat liang lambaran bulau panjang, duhung buli nyaluman kumpang mulang sangkurung simpei, Buli hayak kayun penyang karuhei tatau, sandik paturung sangkalemo raja buli hayak tuah rajaki umur raseng panjang, batu sapaungut belom buli hayak kapintar kaharati, panyalembang untek panarang atei parentas rawei parajang hukum sahe. Makna yang terkandung dalam tandak mambur bea sambaruan ini yaitu tandak yang berisi mantra penyucian atman atau hambaruan guna mencapai kesempurnaan dan kesejahteraan hidup umat manusia, serta dengan sucinya atman dari sifat-sifat yang tidak baik, membawa kembali segala kekuatan, iman, rezeki, dan kecerdasan. Baik, di sini saya akan membahas tentang nilai-nilai pendidikan yang terkandung dalam tandak mambur behas hambaruan. Nilai-nilai pendidikan yang terkandungnya, yang pertama, kreativitas. Mambur menunjukkan inovasi dan kreativitas dalam berpikir dan bertindak. Dalam konteks pendidikan, nilai ini mendorong siswa untuk mengembangkan ide-ide baru dan solusi-solusi inovatif. Nilai yang kedua yaitu keberanian. Behas mencerminkan sikap berani dan pantang menyerah dalam menghadapi tantangan atau perubahan. Nilai yang ketiga yaitu kemandirian. Hambaruan mengandung makna kemandirian dalam mencari dan mengejar tujuan, yang mengajarkan siswa untuk mandiri dan bertanggung jawab atas keputusan serta tindakan mereka. Nilai yang keempat, kolaborasi. Secara kolektif, semboyan ini juga menunjukkan pentingnya kerjasama dan kolaborasi dalam mencapai hasil yang lebih baik. Siswa diajarkan untuk bekerja sama dengan orang lain untuk mencapai tujuan bersama. Nilai yang kelima yaitu penghargaan terhadap keberagaman. Semboyan ini mendorong penghargaan terhadap perbedaan dan keberagaman dalam pandangan, ide, dan cara berpikir. Selanjutnya yaitu tandak pamercikan tampong tawar. I sansarene-rene habaringkangku bulau tampong tawar, sadap kambang kayun karuhei, 1000 kayun gunung, 1000 kayun pantai, ije ngambang tuah rajaki, mangua bulau untung panjang masam balut dengan nyalong kaharingan belom, guhung sapanaling tahaseng, entang ngangkana belom batahaseng, panjang tuyang manyambung, haring banyame ambun sahe. Makna yang terkandung dalam tandak mamantis tampong tawar atau tandak pemercikan tampong tawar ini yaitu sebuah mantra suci yang berisi doa dan harapan agar air suci kehidupan yang telah diberkati menjadi sumber kehidupan bagi umat manusia, serta sebagai penyucian kembali badan, pikiran, dan perkataan dari sifat-sifat yang kotor. Nilai-nilai pendidikan yang terkandung dalam tandak pemercikan tampong tawar. Nilai yang pertama yaitu kerjasama. Pemercikan menekankan pentingnya kerjasama dalam mencapai tujuan bersama secara efektif. Nilai yang kedua, kesetaraan. Tampong tawar mencerminkan nilai kesetaraan dan menghargai pendapat orang lain. Dalam konteks pendidikan, ini mengajarkan pentingnya mendengarkan perspektif-perspektif. Nilai yang ketiga yaitu keterbukaan. Semboyan ini juga mengandung nilai keterbukaan terhadap ide-ide baru dan cara pandang yang berbeda. Nilai yang keempat yaitu keadilan. Nilai-nilai seperti pemercikan dan tampong tawar juga mencerminkan nilai-nilai keadilan dan penghargaan terhadap keberagaman. Yang berkembang sesuai dengan potensi mereka. Nilai yang kelima yaitu komunikasi yang efektif. Semboyan ini mengajarkan pentingnya komunikasi yang efektif dalam berinteraksi dengan orang lain. Baik, yang selanjutnya yaitu tanda menanti sundus. Ih sansarene-rene nanti sangku minyak bangkang salantingan, uring katilambung nyaho, je belom gantung intu tihang lewu pulu, haring tuyang-huyang, hakan tahijik rundu-rundung lime balas hasambalut, bulau untung panjang tuah rajaki, panyalembang untek panarang atei, tangkalasan peres baratus ganggarunan arai entang ngangkana sambelom bahaseng panjang hiang nyambungai pandai haring banyame ambun sahe. Makna yang terkandung dalam tandak mamantis undus ini yaitu sebuah mantra yang berisi doa dan harapan agar terlepas dari segala macam penyakit dan bala, serta selalu dilimpahkan rejeki dan umur panjang. Nah, nilai-nilai pendidikan yang terkandung dalam tandak mamantis undus ini yaitu nilai yang pertama, keuletan dan ketahanan. Mamantis dapat dihubungkan dengan kata mamantik yang berarti kecil atau kecil-kecilan, atau bisa juga merujuk pada semut. Nilai yang kedua yaitu kerja keras dan ketekunan. Undus bisa diartikan sebagai usaha atau usaha keras. Nilai-nilai menunjukkan pentingnya kerja keras, ketekunan, dan dedikasi dalam mencapai tujuan. Nilai yang ketiga yaitu kemandirian. Semboyan ini mungkin juga mencerminkan nilai kemandirian, di mana individu diajarkan untuk mengandalkan diri sendiri dan mengambil inisiatif. Nilai yang keempat yaitu kolaborasi. Meskipun pada pandangan pertama semboyan ini mungkin terkesan individualistik, namun nilai-nilai kolaborasi juga bisa diintegrasikan di dalamnya. Nilai yang kelima yaitu keberanian dan inovasi. Nilai-nilai ini bisa tercermin dari semangat mamantis yang berani dan inovatif dalam mencari solusi untuk tantangan yang dihadapinya. Baik, selanjutnya yaitu tandak manyaki panganten. Ih sansarene-rene, nyakiku tutuk tunjung sarang pumpung, panyurung nanjung. Nyurung kea tuah rajaki ketun endau belom palus mumpung panatau panuhan anak jarian. Nyakiku likut tatap mangat manalatap sial kawe tamanang tambisu. Nyakiku buku laling hila luar maling maluar peteh liau matei. Nyakiku buku laling hila huang bataling aseng nyaman ketun endau belom. Nyakiku tambang takep mangat nambang kayun karuhei, nambang tuah rajaki. Nyakiku utut mangat batuntut ketun endau omba kare gawin oloh ije bujur buah. Nyakiku kukut helo sambil hapam ngakis manggian utang silih tau utus. Nyakiku kukutmu hila gantau mahap mukut tuah rajaki umur panjang. Nyakiku sikum hapam nyiku hagagian peres baratus arai manggagian tamanang tambisu bara ketun endau. Nyakiku rahepan samben hapam naharep kare tuah rajaki dia ikau tau gogop dia tau gaer. Nyakiku likutmu mangat hatalikut endau omba sial kawe pali endus. Hunjun baham balengkong tingang batengkong kambang tarung ketun due belom tau manyambung. Nyakiku pipim hapam ngipi hagagian kare kutuk kunar lewu mandereh danum. Nyakiku tutuk urung hanturung endue omba kare jawet ramu panatau panuhan. Nyakiku bulu langkang kamalangkang kambang tarung due belom tatau manyambung. Nyakiku lingkau mangat ikau ih je gau oloh are kareh. Nyakiku lambaran balau hamalau sial indang manarantang bitim kawan minam malalundung. balintam, nyakiku batu junjung kare purung, mahunjun kea kambang tarung belom arep ketun due, kasadingen dahan bawoi manuk, kasadingen aseng nyaman due belom batuah marajaki, katekang sanaman katekang hambaruan due, kilau behas je tau mangkar manyiwuh nagalan ije, supak ije gantang tau narantang pulu. Kalote kea ampin tuah rajakin due belom, kilau undus ije malisen olih hapa manganan like kuring gita, kalote kea ampin pambelom ketun due dia tau buah sial kawe, dia tau buah utang. Pambelom ketun due dia tau buah sial kawe, dia tau buah utang silih bunu hantu. Nateng mangku petak sinta kilau ije eka tijak awi oloh are dia tau rugi una, nyuru-nyurung jadi bukit panjang, kalote kea ampin tuah rajakin ketun due belom. Nati sangku pantis sawang jangkang nyaho tahuntun uwei rantihen tingang ranying kapandereh bunu ije mantis bulau untung panjang panyampah garing manarantang. Mantisku undus minyak uring katilambung nyaho mantis bulau untung panjang panyampah garing manarantang. Mambur behas intu batu junjun kare purun mijen liang lambaran balau, kilau behas ije nagalan ije supak ije gantang tau narantang pulu, kalote ampin tuah rajakin due belom mambangun batang panjang kanyamei lumbah, katekang sanaman katekang hambaruan aloh tampulu. Menda nyaho batengkong dia tau giring bulu, hangkalime balas nyaluluk kilat hapatan isen pandai ganjang tulang. Makna yang terkandung dalam tandak manyaki penganten, yaitu sebuah mantram suci dilantunkan pada satu upacara perkawinan yang berisi doa, restu, dan harapan untuk kedua mempelai, memberi doa restu, mohon keselamatan, kebahagiaan lahir batin, limpahan rejeki, kesehatan, dan kesejahteraan, serta senantiasa diberkati dalam membangun rumah tangga untuk kedua mempelai. Nilai-nilai pendidikan yang terkandung dalam tandak manyaki penganten. Nilai yang pertama yaitu penghargaan terhadap tradisi dan adat istiadat. Semboyan ini mungkin mengandung nilai-nilai penghargaan terhadap tradisi dan adat istiadat dalam prosesi pernikahan. Ini mengajarkan siswa untuk menghormati dan memahami nilai-nilai budaya. Nilai yang kedua yaitu kesabaran dan ketekunan. Manyaki yang dapat diartikan sebagai mengamati atau mengawasi dengan penuh perhatian bisa mencerminkan nilai kesabaran dan ketekunan dalam menghadapi proses persiapan pernikahan atau dalam menjalani hidup berumah tangga. Nilai yang ketiga yaitu kolaborasi dan keterlibatan keluarga. Persiapan pernikahan sering melibatkan kolaborasi dan keterlibatan keluarga besar. Nilai ini mengajarkan dari keluarga dalam mendukung kebahagiaan dan kesuksesan pasangan yang menikah. Nilai yang keempat yaitu komitmen dan persiapan. Manyaki juga bisa mengandung makna persiapan yang matang dan komitmen dalam memasuki kehidupan berumah tangga. Ini mengajarkan siswa tentang pentingnya mempersiapkan diri secara baik dan siap menghadapi tanggung jawab serta komitmen dalam hubungan. Nilai yang kelima yaitu kebersamaan dan keharmonisan. Semboyan ini mungkin juga mencerminkan nilai-nilai kebersamaan dan keharmonisan dalam membangun hubungan yang sehat dan bahagia. Baik, selanjutnya yaitu tandak maningak penganten. I Sansarene-rene rawei sembang pajanjuri. Duan hambekan ketun, manalimbang talatah lunok belom hakaca pating, basa lingun ketun due, hambekan ketun anak aken duhung bitim indu tuntong pantar, simbel balitam katekang ruam, Tau-tau ngantung lingu hatamue namuan lingu indang apang ruang, oloh tingang tatum, ela samangantung lingu habambang namuen garing takolok kumpang. Basa amon ngantung lingu habambang tau hayak pelek nyaroroi. Amon hayang pelek nyaroroi, hayang tarong oloh indang apang, ngantung duhung jamban kamasan lingu, manggamping sabaran lingum, nyamah bitim duhung kamampuh bujang, nyamah matuh kabaluma belom. Rawei sembang duan hambekan ketun kilau naparinjet sabaran liwut lingum, ela sampai sala pelek nyaroroi, tau-tau nyaroroi pelek lindang apang, basa oloh indang apang uras duhung jambang kabasan lingu, duhung uras nyaling bukit batu, utus batiat benteng danum, tisan tasang rawan lunok jete bewei rawei sembang hakatimbang, nalatai limbah sembang natimbung lingum. Mudahan bitim belom tatau manyambung, baumur panjang banyame ambu sahe. Makna yang terkandung dalam tandak maningak pengantin ini sama seperti yang tandak manyaki pengantin. Maknanya itu sebuah mantra suci yang dilantunkan pada saat upacara perkawinan yang berisi doa, restu, dan harapan untuk kedua mempelai, memberi doa restu, mohon keselamatan, kebahagiaan lahir batin, limpahan rezeki, kesehatan, dan kesejahteraan, serta senantiasa diberkati dalam membangun rumah tangga untuk kedua mempelai. Nilai-nilai pendidikan yang terkandung dalam tandak maningak pengantin ini, yaitu nilai pertama, kebahagiaan dan kebersamaan. Semboyan ini mungkin mengandung makna tentang kebahagiaan dan kebersamaan dalam mempersiapkan atau merayakan pernikahan. Nilai ini mengajarkan pentingnya kebersamaan dalam keluarga dan komunitas dalam membangun hubungan yang harmonis. Nilai yang kedua yaitu komitmen dan tanggung jawab. Maningak yang bisa diartikan sebagai menatap atau memandang dengan penuh kepedulian, mungkin mencerminkan nilai komitmen dan tanggung jawab dalam menjalani kehidupan rumah tangga. Ini mengajarkan siswa tentang pentingnya kesetiaan dan konsisten dalam hubungan interpersonal. Nilai yang ketiga yaitu keteraturan dan kedisiplinan. Persiapan dan pelaksanaan pernikahan biasanya melibatkan keteraturan dalam menjalankan proses yang melibatkan banyak detail dan persiapan. Nilai yang keempat yaitu resepsi dan penerimaan. Pengantin mengacu pada pasangan yang menikah atau acara pernikahan itu sendiri. Semboyan ini mungkin mengandung nilai-nilai penerimaan terhadap tradisi, budaya, dan nilai-nilai yang berbeda yang ada dalam masyarakat. Nilai yang kelima yaitu penghargaan terhadap budaya dan tradisi. Nilai-nilai ini bisa mencakup penghargaan terhadap budaya dan tradisi lokal yang dalam memperingati acara-acara penting seperti pernikahan. Ini mengajarkan siswa untuk menghormati dan melestarikan warisan budaya mereka. Sekian video lafalan tandak dari saya. Jika ada kekurangan dalam video ini, saya sangat meminta mohon maaf. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah meluangkan waktunya untuk menonton video saya ini. Saya tutup video ini dengan mengucapkan Parama Santi dan Sahe. Om Santi Santi Om Sahe.